Hayi. Maqhubeka uchaza indaba yenkosi dad. Indaba yenkosi sinento ukuthi ngexesha abeSuthu njengoba sibuswa ngabo. Siyabo sinamatyala phaya. Sithetha sona isiZulu. Siyapha kuyona lenkosi esiZulu. Hayi. Siphendulane nenkosi esiZulu. Sithethe isiZulu. Kodwa ke sibone ukuthi ngexesha awubukubonakala ukuthi kunoyiswana. Ubone ixhego abeSuthu ngathi bafuna unyathelela ngapha ngasesixhoseni. Sithi sibanga ukuthi sibone ukuthi asithanda ungavani ngoba ke sithi siqinzelele nathi ngenkani ke ngoba isesifundile kakhulu isiZulu nathi. Njengoba sikhulele apha esiZulu. Ngoku into eziningi abasiqathi ngazo kakhulu. Uba ummuso nentaba kuphethe ummuso. Noba zikhona inkosi. Izikhalazo ezinjalo mhlawumbe sake zafika emusweni. Njengoba ningabahlala nje uniphethe ummuso. Ya siyazifikisa. Ummuso ke unothi apha make ndiyophuthumela umntana. Ningabo nina beSuthu ngalingeni sinothetha ngokuthi abaXhosa ngabaXhosa. Apha ningabantu bami no. Ingumuzwa lapha. Akitsibeka bakatla kopane. NgabeSuthu bami intoko kodwa ngeke bayiyeke into abafanele ukuthi mabayithethe. Uthi uyafika uthi umuzulisi. Umntana wakho. Ngalodlela ummuso uniphethe kakuhle. Yona amawele sengihamba. Akho zikhalazo. Ekwazi bakhona niyakwazi uzisa bazimamele. Hayi. Thina abaXhosa sichata kanjani? Hayi yona ndiyayazi thatha Mhlawumbe umzekelo makufuneka mnandi benomfazi. Kuqala phi kuphele phi? Ukuthi ndibe nomfazi. Mina njengoba nguthi unyana wakho nje. Makufuneka ndibe nomfazi iqala phi kuphele phi? Andithi abeloku ibona abeloku bana lanto ukuthi ufumana ukuthi kudala wangabe nentombi wena mina nonyana. Ndithethi nawe nithi hey funeka inantsike intombi yakho yendele kunyana wami. Zakunika into ethile nje ethi kuthetha thina abantwana bazi ebalungwini ikhona lo. Masibona ukuthi sityebile. Ngibona ukuthi ubutyebi bama ndifuna ubiye kude. Ndifuna biye pha kutata uMaka. Tata uMaka unentombi enhle nami nanku umfana wami uyakhula. Ndithi tata uMaka ndifuna le ntombi yakho izokwendela lapha ekhaya. Zakunika into ethile nto ethile. Thina amaXhoseni noba ngabe ikhona lonto okanye kodwa into edume kakhulu. Animation no match yamhuqa. Thatha umfake endlini yamzeke. Ndifuna ukwazi lonto emva kuba somhuqile niye kanjani ukuyolobola nifike nithini imali lobolayo yonke lonto iphele phi into axela uthi kukhule iphele phi lonto iphele lephi iqale phi iphele lephi mhlawumbe. Ungasho indlela ezimbili. Abanye kuyenzeka abantwana bathandana esikolweni. Atsho unyana wakho tata ndifuna uzeka ngoku ikhona intombi ekhona. Angaba lonto asikokulahla imbeko uthi ukuthi hayi asikuko uvumelekile unyana wami ukunixelela ukuthi ikhona intombi ayibonileyo. Sithethe ngekayinzi. Ekwelinye ixesha futhi hayi andingeni mina ezondaba. Umfana funeka izintombi mina masemoshile mina ngizahamba ndiyolunga. Angaba kunjalo. Ungayibeka nje ngehlobo ebeka kodwa ndifuna ukwazi apha ekuzekeni ukuthi kulindeleke ukuthi ndenze intoni ze ndibe nomfazi. Ungazisho indlela ezintathu angaba zikhona uzitsho. Angaba inye indlela elindelekileyo uyitsho na. Hey. Mandithi kuzeka. Kukaningi mntakwethu. Kodwa ke ngoku kodwa akusafani nakuqala. Qala.
Israel wadibana nentombazana bathethisana nentombazana yakhe kanti yusenasilami saphani uzawuthi udwe ukusuka intombazana izofika apha kwakho mama ke mphuthume uzuliswa ngapha ke ufike ngekho hayi kamphuthume tata mphuthume umntana mhle kufike into ingekho make mphuthume umntana wami ngethesweni yawo hayi mphuthume tata sicine sentombi kasefika mnyana makafike nomntana lapha kwami ndiyavisisa ndithi mntana lo mntana okabani hayi ngokwathathu bani oh niyavana nalo mntana siyavana nale ntombi ndiphezu kwentombi ke ngokubuza khane ngoma ndifika apha akakurhuqanga lo mntu belibone nase pha akandirhuqanga sihambe kakuhle suka pha ndiphuma pha ngaphesheya oh ngizapha uzawutsho njalo nakwabakuni ndizawutsho njalo okay mntana hayi kuthi mandike ndiyasa ndithatha umfana ndithi ahambe ayocela kulo luntu ayathetha hayi tatuna singawundazi into akade kwayo yena ndazi yandibiza ngegama akayile kulo ntombi indaba athi ebuza na akakhulwanga babani hayi akakhulwanga ndithi uyaxoka wena utsotati aphela mntwana iphitswana tati hayi ndithi ngubani yewona utansikulisa yani mokazamandini musekwa akafika lo mntana efike sidavunyiwe ukuthi funeka umntana wakhe nenkomo entandayo sisintwe biza ke ngosidibana kakuhle silungise indaba ukuthi siphethele lo mntana mushebe mana phethele lo mntana wethu utsiki ke ngoku uzawuya ke abheke nashingeni umntana abe kubonakala ukuthi hey mntana mnguku masibone ukuthi ngokhumzwa kampa mandle ndiqale ngenkomo unyana khona ukhona inkomo zakhe lobolele lo mntana wenzele abantu basilana singabasemzini kuthiwa ngumendiso umendiso yawazi umendiso umntana akwasuka apha waya kokwabo kuthiwa umkhondo uphinde umkhondo akabuya le kokwabo kebuya ngekakatele ezimpahla bemthengele apha kokwabo babe ngumendiso mendiso hayi yaphelela ngoku endaweni yomzeko asinayo thina lokuthi sithi hayi ke into siye home affairs thenga iringi ngibona mase befake iringi esixhoseni lento asiyoyitho hayi irengi yazi ke benike kayiboni apho kule ndawo yakuthi kula maxhosa lapha inteke kho ufika apha phaya emabhasini uthintshane nomntana abize ifane lapha ekhaya kapa yenzeki ubabe lihlendana nanku enyuka pha lo mama lo mntana lo njengoba efikile lapha kwa mama aphumela pha uyatshintsha ifa iyathi mawuthebe ipasa lakhe akalibhalayo unyanisile uzawuthi ngumabani Jonas uthole efanele lapha ekhaya leya kokwabo kuyekile usikhulule nathi
kungabe kulindeleke uba sithenge iringi ngoku hayi asiyonto yethu leyo ubhinqa into ekhanya Hey. because imhlophe kanje hayi sikusheke imibuzo emibili okay seyigqibile maybe 1 2 pe umonile uyabona makasithela kwelasho intoni ngoma fika apha kuni inceda ah Kanjani? wena nje awumonanga nje apha ekuhlaleni into ukuthi amakhwenkwe oluke apha ezantsi ekuhlaleni inceda kanjani mhlambe kuye umuntu esizweni ngonihle lapha ekhayeni futhi imnceda kanjani inkwenkwe lanto ukuthi yoluke ngokunihle lapha nasesizweni incedakala kanjani ukuthi hayi amakhwenkwe amanitsha sinabafana lo muntu unyuke nihle lapha isinceda kanjani isizwe lo mhlawumbe makugcwele amakhwenkwe kuba nemisindo kuyadliwa umphelo abakhuzeki kodwa makhona abafana hayi noko ilizwe lizolile mhlawumbe ngasho into ezinjalo manifuka nihlala pha nangu la muntu ejikeleni hayi mandithi amakhwenkwe maninji na abafana nabo baningi ngomonile ngeke ndikhombisa nginyuka apha kodwa laa nto yoba umuntu oluke imnceda kanjani mhlawumbe nesizwe sinceda kanjani kodwa kondiyakhona ngo andisavuma ngamshini ndiyanga hayi ndithi ikhona nto ukuthi bonakalithe lona wade wanga izimbo zakhe ngathi ayingomfana izimbo zakhe ngathi inkosi phathise okwenkwenkwe njalo njalo nalapha ekhayeni njengoba sesinomfana noko hayi ndinomuntu noko nami njengoba ndinonyana esengumfana khona into endikazithetha naye ngoku nje loo nto ekhayeni yiyo nto ndithi ekhayeni nje ixhosa isapha kothini elulukweni kuneli gama elithi isapha wena abantwana baphuma ngelanga elithile ngedate ethile azawufika ekhaya azawuyalwa amakhwenkwe ngelanga elithile eli langa lomgidi siyala amakhwenkwe ukuthi asiyala amakhwenkwe sibayala ukuthi mabaphume ebukhwenkweni abuyekile umkhwenkwe ngoku good man dade ithi umntana khala litywala khala wanike bayeka ubukhwenkwe uha bangalinge babuthise indaba yobukhwenkwe ibe ngamadoda bangafani namakhwenkwe ibohluko ukwazi ukubonakala ukuthi yinkwenkwe lena yindoda ibe ndingagqithela kwephi indawo hayi uqibile loo nto izawumnceda kum izamnceda nesizwe futhi sawunceda yintoni umguyo wenziwa nini wenziwa kanjani upheke ntoni apha emzini umguyo yingoma egatyela amakhwenkwe lonke ixesha naba siwafaka naba sihlika nawo entabeni umguyo yingoma yamakhwenkwe egwatywa ngemini kulusweyo akulusweyo ayigwatyagwatywa nje yewona uhlole hayi rapa uze nami kakuhle ayigwatywa nje ingathi manje ndize umgidi apha siyaxhenza bona abantu bagwala ingoma zomxhela sebephinde futhi sebegwaya ezomguyo futhi ezomguyo endlini hayi uyigqibile umuntu xa enze kodwa hayi lebo soyichazile kodwa ke uzawueda umuntu xa kenze into engekho emthethweni kubani ekuxhomekeke kuye uba athethe lo matyala
akenze into engalunganga. Okanye mhlawumbi mandithi naku apha niyazazi ke into zodada. Mhlawumbi niyandibona apha ile ndoda ziphatha kakuhle. Ivuka kulo mzi iphinde ivuke kulo and amadoda akhona awekho. Loo ndoda ifike nyhani izongicela ningixele ngamadoda endawo. Kubani ophatha into ezikanjalo? Nizisaphi zisuke enkosini okanye nizithetha nondoda ngamadoda. Ni nohlwaye le ndoda ngendlela nohlwaya ngayo okanye ixhome ukuthi ziye enkosini into ezinjalo okanye nansi indoda isibele igusha apha. Iyasibele igusha iyasigqiba. Ngoku lo muntu niyamripota okanye nidibana ninodwa ningamaXhosa. Okanye nihamba nomripota enkosini into ezinjalo. Umuntu nje xa enze into elityala. Kubani othethele izo ndaba? Umuntu othethele izo ndaba. Mhlawumbi akhona amatyala esithi awasiwasenkosini hayi lawa siwasenkosini la. Ndifuna ukuthethe ngento hayi indoda esiXhosa siyathetha na singamadoda esiXhosa yemfondini ngakuyeke lento phezulu ngoku sizade siudibanise nobukhosi awusimosha la ngalihlobo ide futhi ke sinamalungelo zokuthi sinjalo simqubuse simmangale khona apha kuthi thina bantu ada gwetshwe khona ada bhata engayanga enkosini wazi ukuthi ke ngoku akasesixhomeka ukuthi side simphose ngasebukhosini sethanda usoyisa akamameli hayi sigqibele nomkhulu ndiyabulela kakhulu ngexesha lakho uba nje undiphe lixesha ndikubuze lembuzo yami ukuvume nje umzukulwana akhe azokubhudela yonibuzile hayi